السلام عليكم ورحمة الله. نكملو إن شاء الله مع التصحيح ديال الامتحان الوطني 2019. دابا غادي نكملو مع لابارتي ديال ليتود دو موتور M6. دونك كما قلنا في الامتحان لا تيت peut réaliser un tour complet autour de son axe. Son entraînement en rotation est effectué par un moteur M6 pas à pas à travers un réducteur. Donc غندي l'étude ديال الموتور اللي عندنا سي l'étude ديال الموتور pas à pas. Les caractéristiques du moteur par rapport sont les suivantes. Donc on attend les caractéristiques de 4 phases. On a 4 phases. Angle par pas est égal à 1,8 degré. L'angle par pas يعني أن الموتور par pas هو واحد الموتور اللي ما كيديرش دي تور كومبلي، يعني ماشي بحال الموتور مثلا موتور اكورون كونتينيو ولا موتور سينكرون يعني اللي كيبقى كيدور. الموتور par pas لا، كيمشي باغ اونغل يعني بالزاويه كيمشي بشويه حتى كيكمل التور ديالو. دونك في كل خطوه في كل حركه كيدير واحد الزاويه ديال 1,8 دوغري. l'alimentation ديال لي فاز égale à 12 volts. La résistance par phase égale à 12 ohms. L'inductance par phase égale à 56 milliohms. Le schéma de câblage du moteur et le chronogramme de sa commande sont représentés ci-dessous. عطاونا الشيما ديال الموتور، هادو هما لي فاز ديالو، يعني عندي l'alimentation 12 volts و لي فاز هما هادو sont connectés هنا à la masse. و le chronogramme donc la carte de commande، هاد la carte électronique qui va commander la rotation ديال le moteur selon هاد le chronogramme. قبل ما نجاوب على الأسئلة نشرحو شويه الموتور با با ونعرفو الفونكسيونمون ديالو. دونك الفونكسيونمون ديال الموتور با با هو اللي غادي نشرحو لكم في هاد الورقه هادي. لو موتور با با بحال كاع لي موتور غادي نلقاو فيه هنايا 4 الكترون ايمون، وهنايا يعني في لاندوي عندي ان ايمون بيرمانون مغناطيسي. الموتور با با كيفاش كيخدم لو فونكسيونمون ديالو؟ on doit à chaque instant on doit activer une bobine, on va alimenter une bobine. Par exemple في هذا المثال on a alimenté هاد لا بوبين هادي، الموتور غادي يدور بواحد لو با، يعني غادي يدور من هاد البوان لهنايا. Le deuxième instant on va alimenter cette bobine. Le moteur pas va changer de position، غادي يمشي من هاد البوان هادي لهاد البوان. ainsi الموتور با لي موفمون اللي يقدر يدير هما هادو، من هاد البوان لهنايا، من هاد البوان لهنا، من هاد البوان لهنايا. دونك هادو هما لي با اللي كيقدر يدير الموتور با في هاد المثال. pour mettre le moteur pas en rotation on doit à chaque instant alimenter une bobine. donc premièrement on va alimenter cette bobine. le moteur غادي يكون في هاد le sens هذا. deuxième instant on va alimenter la bobine 3, la bobine 4, la bobine 1. هنايا باش نكومونديو حنا هاد الموتور عندنا جوج ديال الطرق. la commande à pas entier. Qu'est-ce que ça veut dire la commande à pas entier? C'est-à-dire que à chaque instant في كل لحظة on va alimenter le même nombre de bobines. Le même nombre de bobines. Par exemple هنا في هاد المثال pour mettre le moteur en rotation à chaque instant on a alimenté une seule bobine. يعني من l'état 1 par exemple إلا خدينا هاد l'état هادي من هاد l'état لهاد l'état on a seulement alimenté une bobine. Les 3 bobines sont hors tension. من هاد l'état هادي لهاد l'état هادي on a alimenté une seule bobine. هنايا aussi on a alimenté une seule bobine. نمشيو à notre exemple. donc هنايا حنا toujours كاينين في la commande à pas entier، ولكن هنايا الفرق c'est quoi؟ c'est qu'on a à chaque instant on alimente 2 bobines. علاش هنا غادي ناليمونتيو ب 2 bobines؟ هنايا pour avoir d'autres pas ديال le moteur. par exemple on va alimenter le moteur avec on va alimenter les 2 bobines 1 et 2 باش نغيروا لا بوزيسيون ديال الموتور، يعني باش يولي الاتجاه ديال الموتور في هذا الاتجاه. باش ما يكونش مثلا الا بغينا يكون لا بوزيسيون ديال الموتور entre la bobine 1 et la bobine 2. donc بلا ميم مانيير في l'état اللي من بعد منها on alimente
la bobine 2 et la bobine 3. Après la bobine 3, la bobine 4. Après la bobine 4, la bobine 1. Voilà, هنايا كما كتلاحظوا même si le moteur a changé de position, les positions du moteur sont différentes على l'état اللي شرحناه قبل, ولكن on a toujours alimenté le même nombre de bobines. Donc toujours on a le même nombre de bobines alimentées, donc كنقولوا بلي عندنا un moteur, عندنا une commande à pas entier. نمشيو une autre commande كتسمى la commande à demi-pas. La commande à demi-pas, c'est quoi? C'est que le premier instant ou bien le premier pas, on va alimenter une bobine. باش يكون عندي الموتور pas à pas في هذا le sens. Après, je vais alimenter deux bobines باش يكون الموتور في هذا le sens هذا. من بعد je vais alimenter une bobine باش يكون الموتور في هذا le sens. Deux bobines باش يكون الموتور في هذا le sens. هنايا une seule bobine, deux bobines, une seule bobine, une seule bobine. Donc هنايا on a fini une tour ديال le moteur. La commande à demi-pas الدور ديالها c'est quoi? C'est d'avoir plusieurs pas dans une tour. الفرق بين le demi-pas ou le pas entier, c'est que le demi-pas on a plusieurs pas par tour. وهنايا ما كنحافظوش على le même nombre de bobines. هنايا on alimente une seule bobine, après on alimente deux bobines, une seule bobine, deux bobines, et ainsi de suite. Donc هذه كتسمى le mode, la commande en demi-pas. نمشيو دابا les questions. La question 23, ils ont dit quel est le mode de commande utilisé par ce moteur. Est-ce qu'un mode pas entier ou mode demi-pas? Justifie votre réponse. باش غادي نعرفوا هذا لو مود هذا انطلاقا من لو chronogramme. Donc هذا عندنا هو signal d'horloge. Donc à chaque signal d'horloge, on va déterminer combien de bobines sont actives et combien de bobines sont inactives ou bien hors tension. يعني نمشيو مثلا le premier instant. هنايا عندي l'horloge ها هي l'horloge. دونك هنايا QA égale à 0. هنايا دابا واخا كيبان لكم بلي السينيال دورلوج لو فرون مونطون كاين ديريكتومون مع A, ولكن توجور كناخدو ليتا بريسيدونت. دونك هنايا QA égale à 0. هنا QB égale à 1, QC égale à 0, QD égale à 1. دونك في هاد الانستون هادي عندي deux bobines sont actives اللي هما QB QD. Deuxième instant هنايا عندي QA égale à 1, QB égale à 0, QC égale à 0, QD égale à 1. Donc deuxième instant عندي deux bobines qui sont actives. نمشي l'instant numéro 3, QA égale à 1, QB égale à 0, QC égale à 1, QD égale à 0. Donc هنايا عندي deux bobines sont en tension. L'instant اللي من موراها 0 1 1 0. Donc عندي deux bobines qui sont sous tension. Et je dois vérifier كاع هاد les instants هادو. غادي نلقاو بلي si on vérifie tous ces instants là, غادي نلقاو بلي عندي toujours deux bobines qui sont sous tension. يعني هنايا on a gardé le même nombre de bobines sous tension. نخدم un autre exemple هنايا هاد l'instant هادي QA égale à 0, QB égale à 1, QC égale à 0, QD égale à 1. Donc on a toujours deux bobines. Donc on a gardé le même nombre de bobines sous tension. هادشي باش كنقولوا بلي la commande اللي عندنا ديال الموتور سي commande en mode pas entier ماشي mode demi-pas. Question 24. Calculer le nombre de pas NPT pour un tour complet de son axe. يعني إلا دار الموتور دار un tour, إلا الموتور دار un tour complet, شحال من با غادي تكون عندي؟ دونك هاد الجواب غادي نعرفوه انطلاقا من لي كاركتيرستيك. عطاونا هنا لونغل با با
لونغل بار با، يعني كل خطوة غادي يديرها الموتور، كل موفمون غادي يديرو الموتور كيدوزو بواحد لونغل ديال 1.8 دوغري. يعني هاد الموتور هذا، الموتور بار با غادي يكون في هاد البوزيسيون باغ اكزومبل، غيكون هنايا هادي هي 0 دوغري. لو بروميي با غادي يكون هنايا، وغتكون لونغل هنايا هي 1.8 دوغري. من بعد الموتور غادي يدير لو دوزيام با ب 1.8 دوغري، et après troisième pas avec 1.8 degré. La réponse c'est quoi? Un tour du moteur pas à pas égale à 360 degrés. Alors, le nombre de pas égale à 360 degrés sur 1.8 égale à 200 pas. Donc, on a le nombre de pas ديال الموتور ديال هاد le moteur. La question 25. Calculer le courant IA d'alimentation par phase. Effet de l'inductance est négligé. Donc, on a le courant IA d'alimentation par phase. Et ils ont annulé l'effet de l'inductance. كما شرحنا في هذا المثال هضرنا عليه، قلنا بلي لا فاز هي هادي، لاليمونطاسيون كتجي من هنايا كما كتلاحظوا بلي عندي لاليمونطاسيون ديال 12 فولت هنايا كيترافيرس لا بوبين، من بعد كتمشي لو نوتر. تو سامبلومون الا بغيت نحسب لو كورون كيترافيرس هاد لا بوبين هادي، اشنو غادي نديرو؟ نديرو لا الوادوم 12 فولت ايكال لا ريزيستانس ار فوا لو كورون اي. الا طلبوا منا اننا ندخلو لاندكتونس، هنايا غادي نخدمو بلي نومبر كومبلكس، يعني خصني نحسب في هاد الحاله خصني نحسب زد ايكيفالونت، يعني هاد لا بوبين عباره على واحد لا ريزيستانس ار بلس جي ال اوميغا. جو دوا كالكولي لامبيدونس ديال هاد لا بوبين، ومن بعد غادي ندير لا الوادوم، غادي نقول لا طونسيون اي ايكال زد فوا اي، ونحسب ديك الساعات لو كورون. بويسك هنايا ils ont annulé l'effet de l'inductance، donc tout simplement on va appliquer la loi d'Ohm. غادي نقولو بلي لو كورون égale à la tension U sur la résistance R. Il y a 12 volts sur 12 ohms égale 1 ampère. La question 26, sachant que l'horloge H a une fréquence de 300 Hz, déterminer la durée T en secondes d'un tour de l'axe du moteur. La fréquence que je كنحسبوها toujours كنحسبوها بحال هاد الشكل هذا، كنشوفوا السينيال ديالنا امتى تعاود. دونك هذه هي لا بيريود تي، ومن هاد لا بيريود كنستنتجو لا فريكونس. هما هنايا عطاونا لا فريكونس، حنا شنو غنستنتجو منها؟ نستنتجو منها لا بيريود تي، سيتادير من هاد لانستون زيرو حتى لهنا عندي واحد لا بيريود ديال تي. وهما شنو بغاو يعرفوا؟ بغاو يعرفوا لو طون لا ديوغي تي دان تور دو موتور، دان تور دو موتور. هاد لوغلوج هادي ولا هاد لا بيريود اشنو كتمثل ليا؟ كتمثل ليا واحد لو با ديال الموتور. علاش؟ حيت قلنا حنايا اشاك انستون دورلوج او بيان اشاك سينيال دورلوج راه عندي دو بوبين كي سون اليمونتي، يعني الموتور في هذيك الحاله كيدير واحد لو با. شحال من بيريود خصني نحسب؟ خصني نحسب 200 با، حيت ديجا حسبناها في لا كيسيون اللي قبل، قلنا حنا بلي الموتور او توتال ان تور ديال الموتور با با ايغال ا 200 با. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي ندير 200 با فوا هاد لا بيريود تي. ان تور ايغال ا 200 با، وكيف ما قلنا شاك با كدار في اون بيريود تي اللي غادي نحسبوها اللي هي كتساوي 1 sur f ايغال ا كوا؟ ايغال ا 200 فوا 1 sur f. La durée t égale à 0,67 secondes. La question 27, on déduire la vitesse de rotation n en tours par minute de l'axe du moteur. الطريقة السهلة هي أننا غادي نخدمو بالعلاقة الثلاثية. عندنا حنايا دابري لا كيستيون 26 عندنا on a
une tour se fait en 0,67 secondes. D'après la question 25, لقينا بلي une tour se fait en 0,67 secondes. اشنو اللي مطلوب منا؟ مطلوب منا نعرفو la vitesse en tour par minute، ماشي en tour par seconde. en tour par minute يعني 60 secondes. Si on applique la règle de 3 غادي نلقاو بلي la vitesse v ou la vitesse n égale à 60 sur 0,67 تقريبا 89,5 tours par minute، تقريبا 90 tours par minute.